tikulandireni pano ndi Panyasa Voice Box. Lero nkhani zathu zikulowera mu dziko la South Africa kumeneko kwamene mwakhala mukutsatira nkhani masiku atapitawa ndikupera kuti mwamva kunena kuti mkulu wa chipani cha Economic Freedom Fighters EFF amene ndi a Julius Malema padakali pano agamulidwa ndi bwalo la milandu ku South Africa kuti akakhale ku ndende zaka 5 chifukwa chokuti adapezeka ndi mfuti opanda chilolezo komanso amomba mfuti pagulu. Mu Chingerezi akunena kuti unlawfully possessing a firearm and firing it in public. Ndiye pano tabwera ndi bwana Twaibu nthawi zambiri amakhala kulongosola kunena kuti kodi kuchipembedzo cha Satana zikuyenda bwanji komanso mapulani a Satana dyelekezi pano pa dziko lapansi akuyenda bwanji. Ndiye lero afuna kuyikapo mulomo pa nkhani imene yokhudzana ndi a Julius Malema ndipo akunena ndithu nkhani yovuta kwambiri imene akunena kuti a Julius Malema pali chiwembu ku sataniki kuti a Julius Malema aphedwe. Nkhani zimenezi ife Anyasa Voice Box tilibe nazo umboni nafenso tikumvera kwa Atwaibu ndiye mmenemu akamatchula mayina azikhala kuti maganizo amenewo ndi maganizo a Atwaibu ali. Anyway, let us continue with the story. Timadika limodzi tamvetsere bambo Atwaibu ali kuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Chance chokani boni kai musunthe kaida chokani ekhaleni ngokai mpingo wa Mulungu ndikukupasirani LCD imene ma website achipembedzo cha Satana angotsegula kumene pafupifupi 25 minutes to 3 tinamva maberu. Mundipempherere mpingo wa Mulungu ndi nkhani yochepa koma yochititsa mantha imene ndikufuna kuwululayi kapena kuyilengezayi. Ndi chiopsezo chachikulu kwambiri ndikuchitira chimenechi kulimbika kwa mtima ndikuvomera kuti chakugwa chikhoza kugwabe. Chochitikachi kwenikweni sichikutikhudza ife ngati Malawi koma chikukhudza dziko la South Africa limene ine ndakhala bwenzi wa dzikoli poliona ndi kuliganizira zabwino zimene likuchitira achibale athu imene ambiri mwa iwo anasungika ku South Africa ndipo phindu la dziko limeneli ifeyo a Malawi ndi mboni tapindulako kwambiri. Atichepetsera mavuto aulova, atibweresera zitukuko za m'mamidzi, kuphunzira kugona zina mwa nyumba za malata zomangidwa ndi anthu amene alibe sukulu ndi omwe amene anachita kukalimbika mtima pokagwira ntchito. Tsono kuno kuli LCD koma LCD imeneyi ndi ya chiwembu chimene akugwirizana kuti aphe Julius Malema. Afuna kupha Julius Malema ndipo amene akuchita fund ndi president wa dziko la America amene akupereka ndalama amene wapereka ndalama malinga ndi mmene akufotokozera Lozina Kinka anayimirira nukawo kupereka malonje azokambiranazi zikusogozedwa ndi Transnational Criminal Organization imene akuitcha kuti TCO. Ndibwereze LCD ya chiwembu chofuna kupha Malema yakonzedwa ndi Transnational Criminal Organization imene imatchedwa kuti TCO. Amenewa ndi mavirus achoipa amene akuchokera ku United States of America. Tili pano kukwaniritsa ndondomeko ndi kukhazika pansi ena mwa iwo amene alibe chikonzero cholondola makamaka pamalankhulidwe achipongwe olinyoza boma lino la South Africa amene tapezerapo mwayi kuchigamulo chochoka ku khoti kuti tigwiritse ntchito mamafia kuti akachotse moyo
wa Julius Malema. Tsono amene akuyimirira ndi kulankhula kapena amene asonkhana pano ndi kuchita motere ndi US Black Mafia Organization. US Black Mafia Organization, gulu la ma Black Mafia limene linakonzedwa ndi United States of America kuti pakakhala ma assassination kapena ma drug trafficking ndi zinthu zina, human trafficking, syndicate yawo imagwira ntchito pamodzi imene imatchedwa kuti Black Mafia Organization. Amayikamo anthu opembeza, azitsogolera amene amalembetsa ngati azibusa, ngati mabishop, mapapa, asole mabishopu, azitsogoleri, mafaundala azipembezo amene amakhala mu syndicate imene ya Black Mafia, kumene kumachoka ndalama zitima ziona zachilendo zimene amalemera nazo maprofeti, zomati mafunso anazitenga kuti inuyo nkusowa kuti ndalama zambiri zotere anapanga chani ayowa kuti azipeze. Ndiye akajoina amakhalanso mu gulu la ma Black Mafia, koma iwowa afika pomwepa akuwalemekeza ndi dzina lakuti Philadelphia Black Mafia, amene anachita found yawo kapena kuti anakhazikitsa gulu limeneli ndi lakale la mu 1970. Ife mmene tinali ku chipembedzo cha Satana tidaliona gulu limeneli. Ndiye gululi lasonkhana lili kuno ku LCD masanasana kugwirizana za chiwembu chimenechi. Philadelphia Black Mafia linakhazikitsidwa 1970 koma kunali ku Costa Rica. Chaka ndi chaka atumiki amu Black Mafia amapita, komanso a Philadelphia amapita, amayilemekeza ndi kuti Philadelphia Black Mafia. Kumachoka ndalama zimene mikumano ya atsogoleri olekanalekana amene amakhala mu syndicate, mu cartel yoononga, pakakhala pali chiwembu cha akhuze opembeza am'mipingo. Tili nawo anthu otere ku maiko onse aku Africa, angaoneke kwa inu ngati anthu ofatsa akuyendesa zipembezo zawo, koma their members mu Philadelphia Black Mafia ali komweko akuoneka ndi matayi awo, komanso makolala avalidwe zabwino, komanso nduwira, zisoti zapamwamba, akolona ndi mikhanjo ya mitundu yolekanalekana imene yasonkhana dzuwa likuswa mtengo, kugwirizana za umafia, kugwirizana za ziwembu. Lero ayika padera kugwirizana za mmene angachitire ndi mnyamata uyu Julius Malema. Ndi munthu mpingo wa Mulungu mu Africa nzathu, tikuyenera kumuyikiza mdzanja la Mulungu ndi kumpempherera kuti apulumuke ku chiwembu, osatengati munthu wandale ayi, pomupempherera osatengati munthu wandale, osatengati mtsogoleri wa zinthu zobalalika kapena zabwino zimene amachita ku South Africa ko, koma ngati munthu as a human being. Tiyenera kumva chisoni ndi kuphedwa kwa anthu ku dziko lapansi, ndipo ngati ana Mulungu tiyenera kuchita kondemu ziwanda zimene zikukumanazi. Nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri. Chayapo kanema ya ukazitape ikuonetsa mabotolo azakumwa amene akuperekedwa ku gulu limene lasonkhanaso pomwepa, limene limatchedwa kuti PayPal Mafia. PayPal Mafia spelling yake ndi PAYPAL Mafia. Afika ali mu Cape Town ndimene akugwirizana, komanso ma PayPal Mafia amakhala ku Cape Town komweko. Mwanjira ina ndikuti kumene akukambiranaku ndikutanthauza kuti achoka mu Cape Town ali mu mkumano umenewu, koma PayPal Mafia ndi amudziko la South Africa.
ndi kagulu kawo kamemba kawo amakhalamo pafupi 100 ndi anthu onsewo 100 afika kudzalandira nawo makobiri, kudzapereka nawo maassignment amene angagwirire ntchito. Tangoganizani mabiliyoni ambiri choncha $, amene akuchokera mdziko la United States kudzera kwa mtsogoleri kuti apite ku PayPal mafia komanso ma Black Mafia, Philadelphia Mafia, onsewa akugwirizana za chiwembu chimenechi. LCD yosausa, kodi ndiyipangalirizi? Ambuye ankangondithandiza. Kodi ndiyisiya chonchi? Ambuye yekha angotithandiza. Tamverani mene kanema ikuyenda mu holomu, ikutionesa gulu limene lafikanso kumeneku, limene amangulitcha kuti terrible jester, amene wanso ndi mamafia amakhalanso nawo mu gulu yawo 100 amafika komweku. Inde amenewa onsewa amakumana pa mkumano umodzi. Ndimafuna mumve pamenepo. Onsewa akakumana amayikapo chinsalu chimene chimalembedwa kuti Africa America Organized Crime, chikuoneka masanano chili pa mtetete, Africa American Organized Crime. Zochitisa mantha zimene dziko lapansi limapanga podana ndi atsogoleri amene angalankhule motsutsana ndi utsogoleri wawo. Tikudziwa kuti izi ndi ntchito za Satana zimene akuwukirana okha amene amayendetsa zinthu za dziko limeneli. Ndimati mungomva nawo. Chimbendera sichikuoneka pomwepo, kanema sikulekera pomwepo, ikutipasa prominent leader wawo ali pomwepa, Ekamai. Ameneyo amamutcha kuti Ekamai. Komanso pali Samuel S. Nujoma wa zaka 49 ochokera ku Nigeria ali pomwepa. Panopa anthu okwana 363 gangster, 363 gangster akutero lozindakinka potanthauzira zimene akunena mkulu amene yakumutcha kuti Ekamai wachiwiri. Amagwirisa ntchito mayina amenewa Ekamai wachiwiri, ndeti ndikutheka kuti Ekamai weniweni kulibe. Uyu ndi Ekamai amene alipo lero, amene amatenga udindo ma prominent leader. Ukunso nako amagwirisa ntchito kusunga mayina amene anachita found magulu amenewa. Muzipeza mayina apa amene mukafufuza ndi anthu oti anali atsogoleri kalekale anamwalira, koma lero lakuwuzani kuti Ekamai alipo mpano. Ndi amangoyikako Ekamai 1, Ekamai 2, muchatichitira mkuti Papa Paulo wachi 20. Uyuyu ndi prominent leader Ekamai ali komweku. Monga ndanena kuli Samuel S. Nujoma ali komweku ochoka ku Nigeria. Ndiyeti kunena kuti anthu ochokera ku madera olekanalekana, more especially mdziko la South Africa, mmene asonkhanisa magangster pafupi 363 kuti chiwembu chopha Julius Malema chichitike bwino. Ndipo ndalama akuiona anyamata pakufunika kuti abetchere kuti akhoza kuchita bwanji machitidwe ake. Ndi mmene kulili kunja uku pakadali panopa zithunzi zikutuluka live. Pa nthawi yomweyo pofotokozera Ekamai akulankhula mozuzula ndi kuchenjeza, akunena kuti pala abusa ena omwe akukambirana pakadali panopa akusonkhana mwachinsinsi, koma masatellite athu akuwaona akusonkhana ku Cape Town, azibusa amipingo yolekanalekana amene alandira information ya nkhani imene tikukambira nayi,
akusonkhana kukambirana, masatellite athu akuwaona, zikumveka choncho. Akutero ndi Ekamai wachiwiri, prominent leader wa mamafia. Nkhani zosausa kwambiri. Iwo akubwerezanso kutibwezera pa mbendera yoyambirira imene ndinanena ija yayikulu kwambiri, bana imene yayikidwa kuti Africa American Organized Crime. Ndikuti chithunzi chimenecho cha maucho ndikuti pyupyupyu ikuoneka umuyi Angerezi ochokera ku mayiko olekanalekana amene ndi mamafia, koma chinsinsi chawo chifukwa chakuti ndi African American Organized Crime. Iwowa amasonkhana mdziko la Algeria, ndi kumene amapangira masukulu awo ndi zinthu zina zawo zamaphunziro. Ndikuti komanso anthu okwana monga ndanena 363 akukumana pa mgwirizano wa Africa America Organized Crime. Chichewa chizungu chizimveka bwino, organized crime. Ni nkhani yochitisa chidwi kwa ine, sindidziwa mukamamvera. Palinso gulu lochokera ku Kenya limene lasonkhana nawo kumeneku. Gulu limeneli akulitcha kuti Mungaki. Amungaki anakhazikisa gulu lawoli mu 2019, ndipo nda afreshi. Iwowa ndi amene ali chiopsezo chachikulu kwambiri kwa ife amene tikutulusa information imeneyi, chifukwa the Mungaki mafia imachita limodzi ndi mafufuzidwe amatsenga akamafuna kupeza otsutsana nawo kapena anthu amene angasine kuti awawononge ali kumeneko. Tili ndi Don Carr the second ali kumeneko. Muchananeneramu kuti amayika the second kufuna kusunga bema ina, ndekuti origin name yamene wayimirira kapena amene ali kumenekuku ngati atsogoleri a Black Africa America Organized Crime, ngati atsogoleri a Transnational Criminal Organization TCO ali kumeneku, akutulusa mavirus ochokera ku United States of America kuti agwe mdziko la South Africa lisakaze. Mungomva nawo kuli kagulu aka kamene kangaperekenso yankho la funso lokhuza Mandela limene munthu wina anafunsa komabe lofunika kuliyankha mwapaderadera. Gulu limeneli likuoneka komweku lachokera ku West Africa, lotchedwa Yahoo Boys Cyber Criminals. Yahoo Boys Cyber Criminals ali kumeneko. Choncho zithunzi za ku LCD zikusonyeza kugawana kwa magulu kuti apitirire kukambirana. Pakakhala information ina ndipitirira kukupatsirani, koma ichi chikuchitika pompano chokhuza mgwirizano wa mamafia amene akusonkhana kuchokera ku madera ochuluka ku West Africa, East Africa ali komweku, akuonekera ku LCD kuti akambirane ndi kugawana ndalama zimene mtsogoleri wa dziko li America wakonza mwachinsinsi kupereka makobiri kuti mu South Africa muchitike chiwembu chokupha Julius Malema. Iwo akunena kuti akhoza kugwirisa ntchito Yahoo Boys Cyber Criminals. Ma Yahoo Boys ndi mamafia amene amakhala mukatero ya majaji.
komanso mu gulu lawo la Yahoo Mafia Boys amatengamo asilikali akundende. Asilikali akundende amachita limodzi ndi majaji kuti munthu wofuna kuphedwa uja akapasidwa sentence pa mulandu umene amugwira, Yahoo mogwirizana ndi majaji, Yahoo mogwirizana ndi akundende, ngati gulu limene amachitira limodzi ntchito zimenezi, amapasirana gamuleni tizamphere kundende, ndi akupasani zaka ziwiri zitatu pa mulandu uja, koma mukatuluka simakakhala ndi moyo kwa miyezi yochepa kapena kwa chaka chochepa, malingana ndi mmene inuyo mthupi mwanu mulili. Mwachisanzo ndi Yahoo Boys amene anabaya injection ya poison kwa Nelson Mandela. Atangobaya Yahoo Boys injection ya poison yakuti akafere kwawo ali kufupi kutuluka mundende, patangotha 7 minutes panabweranso Yahoo Boys wina amene amakhuzidwa kundende za ku dziko limene la South Africa ndi kukabayanso poison injection yopanga dilute poison, zimene zinapangitsa kuti imfa ya Nelson Mandela ichedwereko pang'ono, alamulireko pang'ono. Amayenda ngati munthu wabwinobwino, koma akudziwa kuti sindikupita kutali. Mu gulu limene la mafia chifukwa chakuti Nelson Mandela anazajoyina gulu la Jesuit ndi anali ndi information yapolekezera pa zaka zache, ndi chimene chinapangisa kuti Nelson Mandela asanzike yekha pa upresidenti, kuti ineyo basi ndilamulira 5 years, kwina kwabwera mzanga adzayendetse. Anakana kuti muchitike maliro mu South Africa ali pa mpando, muchitike imfa ya presidenti ali pa mpando. Adali ndi chithunzi chonse chimene anzache anamufotokozera za chiwembu chimene chinachitika cha Cyber Boys, cha Yahoo Boys, cyber criminals. Amenewa ndi Yahoo Mafia, Yahoo Boys Mafia. .yahoo ndikhulupirira mumampeza akati chakuti .yahoo. Anyamata anzathu amadata otembenuza za ku intaneti mudzandilondolere bwinobwino kuti mukati Yahoo ndi chani, kuti inenso ndidzafotokoze kudziwa kwanga. Nkhani zosausa ndi syndicate yoopsa kwambiri ya Yahoo, chifukwa imachitika ndi atsogoleri akuluakulu akuboma, mwachisanzo a polisi, a ame, komanso majaji amakhala nawo mu gulu la Yahoo Boys Mafia, cyber criminals. Ndi syndicate yochitisa mantha kwambiri imene imapangitsa kuti akaphedwa munthu, the information izisowa, mukoza kugwira ena amene apha munthuyo, ndekuti muwapatsira mpira wake, mumapasira ku koti limapasira andende amapasira a human rights amazayibwezera ku koti nkhanicha, munthu uja amazatuluka wash out, kapena kwauza andende kuti atipasire munthuyi mwakuba. Pamene inu muli ndi information yakuti munthuyo ali kundende, amatha kuatulutsa, kwakweza ndege ndi kuapitisa mayiko akunja, azikagwira ntchito zina pa ma ID a mtundu wina. Inu munasunga zikalata zakuti anatsekeredwa kumaula. Ka process kameneko kamachitidwa limodzi ndi anzathu a Yahoo Boys Mafia, cyber criminals. Ichi ndi chimene chikuonekera mtsiku la lero kuno ku LCD.
agawana magulu kupita kukakambirana paokha ndi nthumwi zimene zabwera mu gulu limeneli, kuti akathe kumalizitsa ndi kuona kuti poti kuli chisawawa uku kwabwera magulupu ochuluka amamafiya amene akufuna kudzalandira nawo makobiri ochitira chiwembu Julius Malema. Choncho akuyenera kukagwirizana kuti zithere kuti zakumeneko kanema ya ku LCD sikupita ku malumu, akungotionetsa kuti muli chibalaliko chopita kwaokha. Ndiganiza kuti website iyi ayitseka kaye kutulusa ma live picture. Mutipempherera ana Mulungu pamene mukumvera izi. Ndi zimene zimaphetsa owulula, zimene zimapezesa mavuto anthu owulula. Imeneyi musayiphwekese, ndi imodzi mwa LCD imene ingalire thandizo lochoka kwa Mulungu kwa ife amene tikuziyika zinthuzi pa air. Izi zikuchitika pakadali panopa. Ine pamene ikuti 25 minutes, pamene ikuti 23 minutes past 3, mundilole kuti ndiyimire pamenepo. Mukamaliza kumvera ndipempherereni mtumiki nzanu pano pa Malawi mpaka tsiku la maomboledwe. Amen.